Call me, call. Okay. Liberty. Give me a confession. Somebody give me a few years ago, huh? Try to have a tobacco. Oui. Oh, boy. Dai. Mãe, mãe, mãe. Mãe, mãe, mãe. Mãe. Mãe, leu, mãe, mãe, mãe. Mãe, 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 mãe. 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 Mãe, anima, daí. Mãe. Mưa. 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 Okay, thank you. Skal du mate den litt? Kan du ta bilde? Jeg gjør det begge til. 1, 2, 3, pass. Prøv å hende litt. Crocodile. Hey, son.